Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa chesta crianza, ognuno ha da tenè chisto pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ce penzo e che paura! Ma po' facette n'anema e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvecennava allora da chiusura, io tomo tomo stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto, sotto, na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco nu fiore, pe segno sulamente na crucella. 'Ncopp' a tutto appena se leggeva Esposito Gennaro, netturbino. Guardannola e che bene me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatta quase mezzanotte e rimmanette chiuso prigioniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano doje ombre avvecennarse 'a parta mia. Penzaje, stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo o è fantasia? Ato che fantasia, d' 'o Marchese cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa 'mmano. E chillo certamente è don Gennaro, 'O muorto puveriello, 'o scupatore, penzaje, dint' a stu fatto nun ce veco chiaro, so' muorte e s'arretireno a chest'ora. Putevano sta me quase a nu palmo, quanno 'o marchese se fermaje 'e botto, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna, accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre non posso sopportar la vostra vicinanza puzzolente, va duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa' sta fessaria, io che putevo fa' si ero muorto? Si fosse vivo ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e proprio mo, dint' a stu mumento, me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia la giunga in eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedé, piglia sta violenza. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzato. Ma chi te crire 'e essere nu Dio? Ca dinto 'o vuo' capì ca simme eguale, muorto si' tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come osi paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu vuo' Natale Pasca e Epifania, t' 'o vuo' mettere 'ncapa dint' 'a cervella ca stai malata ancora 'a fantasia? A morte 'o ssaje che t'è? È na livella, nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, tracenno stu canciello ha fatto 'o cunto c'ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, perciò stamme a sentì, nun forestiero, suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo â.